Bangla kogo kaisa belekino sajangma kok tongo abo ongkha jurjar muloktar jeni phan tongo bono phan phunugo tabnu jorawo jotne selai phan phunukjangma ongkha patini phan bai sinjobo mayung ongoi bosungdei phunukjak amingbo musa ongoi am ongjak obhane mangpili tabu kasaja saka tongnai mokhang juda kok juda tola tongnai rongni phan tebu juda kuchuk sakane selai tola tongnai rongni se tebo musa khorang sogromja phan phunuk laija obahina tongmung rajnitini eba party national party khlaiye tiprasani hamkre india hanai kotor tiprasan netarongno samani khanao phia regional party khlaiye busuk hamkrai khlai tong abo yasi mariwe lekhake manjaknai tei kisa jotun selai kotor ongkha a kotor a chikono chalai mani tabuni jorawo hasu kami doliwo kasina khorang bubagra ayog lokthon tipra motha ayog lokthon belekino kaham phiaba oslogani unklugo busuk sitra kosom munam sumjak tomu hujak tong abo teruk nukjagai tongo tui aran khe abumul nukjak mahai obahino tipra mothani baksa tunya munyan netarong tomu tabuk nukjagai tongkha kami besat basaro tong kosong lukurongno bubagra hamjago repeat tong kosong lukurongno bubagra hamjago tong kosong lukurogbo bubagra ro hamjago logri lai tongnayo phiaba bubagrani mungoi bubagrani phanbai tipra mothani phanbai baksa kami amchene tunya munya netarok kusubu tongo tong kosong lukurongno sajingya pal nogo thangi rang sani layo chopro layo damrok layo obahne mangpli kasai phekya sabo aborok hunke aborok ongkha tipra motha mungya kami tontenani krishnapur amchani working president Ashok Dev Burma tei tontenani krishnapur amchani YTF ni member Olen Dev Burma borok khorongniya logi khorok nchiba khorok nchidok tlangai thango bike bar phur khlai thanglayo hor sal burmo hai obahai thanai saltam salbri romoi hor sal bike bai phur khlai thanglayo sikrilayo borno samung ongkha rang hayake samung yakardi obhana damrukmo apati mane yafang ongkha chakmagat 11 mohrani constituency be khobjak lecho bagan ti korma kamyo tongnai takhok subrata deburma economicon bania khlai nukhung pusi jawo sample kamiwa kasha samungni online exam rowei select ongkha samungbo mankha o samung tangkhangge rangbo ajiwi manai o kok khunjo kalakya Ashok Dev Burma tei Olen Dev Burma ni tei mokol thakya a rangni bakhak simi mokol thalia share samka asok simia rang share ya hanke samung yakardi hnai thane saltam salburi romui nogo thangai damroguyo choproyo pal khlaiye pathago kirima lasima sundorma yakawuno lukubuskango khukma khenka takhok subrata Dev Burma takhok subrata Dev Burma ni kok ongkha botipra mothano khaphunnai chubanai chajangnai borok agi rogo jefuru phano rangrok sanke rang roi tongo meeting mesil tei pandarongni bagai yak thaklaino roi tongo bunche kabang roi tongo phiaba tabu hingke yasi reke yak monokna naima hai ngai tongkha tipra mothani an neta hangjangnai ro tabu hingke kirejagai takhok subrata Dev Burma phataro ongkhora gyase ngai tongkha nogono khunjoroi ma tongma koktuma bubagano hamjagai tipra mothano hamjagai asuk sal chubai phekya tabu hingke tipra mothabano choprok jagai tongkha damrok jagai tongkha tei rang sanjangma bai kiri koro onglaiye bihik busano yak jora khlai bubagran thanibo chubacho sanlaija phati hake khdanaleyene borongni khuktuno paran mukai bimara para mukai ani dosanyo ko tipra mothan boro ko akorman khai pe muai tham phekya tin ba mukai हमने बहु काम चिकन में कंट्रोल खलाई तो मन या पनो करो उनको छलंदरी फाइके नि छौता छलंदरी पनि छौ न सांपला नि काम अब के ताबु वाइ बसे फाइके पर नि नब 3 बार फाइके पूरी जन र पोजिशन र 3 जन र फाइले तो बर nga kai फाइने रंग सिसिनि तो कुंजुमरा नि के मा समांग नि सिनि के सिनि बुङ र मनमा कुंजुमरा नि के को पसंद नहीं तो संभव दा खिलंनि बुसला खिलं बुसला ते मा साkai सुजो पाता के नर को थम फाइले
Olen masa tu olen. Enggak ke sarap pepper ke olen tong ta. Olen. Bin para khai. Sampel lah. Hinggai norok Mongia si thangga bo samdi. mungkin sama di tangga. Ta bo sampel lah ni ta bo. Mong ye sambil ta bang si ba. Selan dar khai rang dok selan dar yang kai rang chan ba rok kha ko ekla. Besok sa? Ekla kai diang ga borok. Je sapun tam khanya sai mi ya bo ko ta da kim mak tam khanya lama ma da ke kirmai si ta de borok le pal ka. Norok ni thani kono emon proman potro to tong je borok phai mani. Nia kamera ti sai bunya ra khata. Sab narok An basla. nin besla ke makhana ka. Nia phainar ka sini. Mia phanye ke masa sinu ko numrani. Kim rajan basla. Jaga sinya. Anda da nang bobo hai birman ya khaba tamne bukan nang khusuri ma tong nang le sala bar ko tha sugrup sala. Omo ang kaisa online teuy samplai ni kamno drop bika online ba nga ang kasai thangka ang man kha ang tiki khadi ngai no borok osuk borok pathogwan ro osuk de boroma mongia kamini bo borok pathogu selendari di hine Bopa tini bo. no selendari phadi hine Bopa tini. bo patini khatir pra mothani tai olen phayo tai surjo patal song phayo tai bong logi borok kobang ma tong anga sini bo pulpaya wai tham phaja bo ngai tau kha ang mia las phaja mia khai uni jona phai Mia sang mia একটা দেড়টানি দিকি ফাইখানা মিয়া Di boro. দিবর আং টুকুনা নাই দङ आ जरावो फाय ओमफ्राय जे साफानो उंथो खपान थैतु हिनै आनि जराइबो परमान नारखा बावनो भिडिअ रेकर्डिं खालायना रखा ताबो परमान दङ ओमफ्राय आं बा काम खायनै बा साइथमा थानाय साइसुं जरा साइसुं मा थानाय जराबा ओमफ्राय बा आं गिरि बिले ओमफ्राय आं बागैनो दिनै फिसा Baru kam khajan. Sangbari ni bus kan wan. Thang Ma mana ba. asu khata. Khai chung mang ma thang ta kam kha. boba gra ang nono hat jur khlai khulum jajau naidi angle mo kam khlai mamani agibo kije miche khlai dong mo banyani songsar soli dong ngai tabuk je borok ano sabrum brum mo hai khlaiयै 20 jona rok phayo kuno fru 10 jona kuno fru 5 jona obar haike phaयै ano sikiri phayo ngai ang kuno di phana tabuk nokran lama kare ano kije solution khlai rike belake hamnai ani bage boba gra ang nono khulumu Norok ma kondisi ci bobo. contingency Maharanipur 11 mohane pur. 11 Maharanipur election gana rogo iko mission meeting thanani purukai gari ro hodi hingkang gari ro boma ro horo hangai nungle samung humung khlai tongba nungte kisa sandaro kisa bisiri di hingai iko sandaro mari jajao te kisa buni sei bisi no mari uta iko mo hairo ka ang subai tongo ta borongno kono ta ang hamjagoi nyariu kono ani khawo kono dukhu kroi tobe tabu khai ang tongnani khe khub kost tongkha khub wa bwana kha kibu kiri kha sabrum brum no mo hai ngoi tongkha baige tongnai sara amni sungno solution khlai rikhe khub ani bagi kaham nongnai amni kise solution khlai rikhe ang tabung nagi nokni bo nokhormaya thang himbo khlaimaya ano rang sanmani borok ang no rang rimiya hangkai angle belai khang kiri tongkha hangkai dati kha ano moni bagi solution khlai rike hamnai bubagra khulumka bubagrani mokhang thaisa bubagrani kok thaisa holong thayo sujaksuk bubagrani samplik fliksha tipasa dofa tei tipasa lokron thanibo sodomsuk tei kutharsuk kubuni mari putune mari hanjago phia obai bising ngui tongkhe hamkrai bhaike ungnai tabo sabno putu janai bubagra hamkrai tei thanjane kok sawi sakbedogui kholawo angkhorjak oba haike kami bising basango a kotor a chikono kusubui monogui chawoi tongkhe tipra motha busuk ayuglongno tipra motha buskani 23rd bidan sabha bawo jongmariwo kami amchayo thajasrami mano kaprade angi mano obhane sumu asa tongka tabuk lukurone khawo